Manipurgi Nagagi districtsingda Kuki lam inchi ama phawba leite Nagagi lamda Kuki Homeland Semnaba Thourang Loukhatlakpa Yaroi haina TNL na phongdorakli. Manipurda leiriba Nagagi districtsingda Kuki lam inchi ama phawba leite haina Tangkhul Nagalong TNL na thadorakpa cherol amana phongdorakli. Manipurgi yalhomi singdi maitai amasung Naga singni haina palladuna cherol asina hai Naga singna namna khundaba mafamda Kuki Homeland Semnaba Thourang Loukhatlakpa Yaroi. Kuki Homeland natraga Kuki singi Territorial Council semnabagi matangda pukhalakliba wafam asi semjin sajinba amasung aranba puwari da yumfam oinaga Loukhatlakpa Thourang ne. Tangkhul Naga singna khundariba mafamda Kuki Homeland semnabagi Thourang Loukhatlakpada chapchana thengnagani. Manipur State Darbar gi President na kumjal ising amaga chamapan kontra humdoi gi September mapan amasung kumjal ising amaga chamapan ni phumathoi gi July kun humdoi da thokiba standing order paladuna cherol asina hai Naga singna namna khundaba mafamda leiriba Kuki sing mapandagi changlakpa refugee ngaktani. Kuki sing na karigumba hariba mafam asida khundagi hairabadi Naga village chief ki ayaba lawbaga loinana house tax thigadabani. Matam amada central government na Kuki sing da relief fund natraga refugee fund pibagi wafam so Ministry of Home Affairs ki cherol amada mayek sing na palli haina so Tangkhul Nagalong TNL gi cherol asina phongdorakli. Central government na pirakiba refugee relief fund gi matangda cherol asina hai kumjali sing amaga chamapan humphunipan gi metra mangada Kuki chief sing gi mifam ama kauduna member mangana saba Kuki Refugees Relief Committee semki. Kuki National Organization KNO amasung United People's Front UPF na Nagagi district singda Kuki gi ancestor land ni haina claim torokibagi matangda cherol asina hai Kuki sing na semjin sajinba record amasung aranba puwari da yumfam oiraga Kuki Homeland semnabagi Thourang Loukhatlakpane. Kuki singdi Burmadagi laklaga mafam asida khundakhibane. Mafam toina hongdok hongjin tawraga khundaba Kuki singi matangda mayek sengba wafam sing yawba lairi kayamarom hojiksu leiri haina cherol asina makha tarakli.